Abu yang kamoe hormati, bagaimana hukum pemakaian péng sabu? Nyang keudua, kiban huköm ureuëng inong lheueh geupasah lakoe, keumudian geulakée lom woe? Nyang keulhée dari Haji Ima, bagaimana kita bersikap terhadap orang yang menistakan ulama atau gurée? Bolehkah kita putuskan silaturahmi? Dan apakah itu tidak bertentangan dengan hadis? Perdagangan sabu telah dilarang oleh pemerintah. Sebagaimana ka geutanyoe maklumi, karena efek program jineuk tuka geutanyoe manusia nyang geubri akal lé Allah jineuk peugét keuleumo mandum. Hana beurakal, nak jeuet dikomando lagée nyang galak jih. Berdasarkan ata nyang geularang, agama pun sesuatu yang membawa mudarat kepada akal geularang, huköm jih jual beli hareuem. Sesuatu yang jual beli hareuem, ureuëng po barang han geumilék péng, ureuëng po péng han geumilék barang. Berarti nyan ata gob. Barang ata gob, péng ata gob, walau ka bak jaroe, péng bak jaroe bai' atau orang yang menjualkan barang, barang ka bak jaroe pembeli tetapi tidak milik. Sesuatu yang hana tamilék payah pulang bak sot ata gob. Meunyoe taturi po pulang bak po, cok péng pulang, jok barang pulang. Meunyoe hana taturi po, kembalikan ke Baitul Mal, milik umat Islam. Jadi, nyang keuban huköm péng sabu hana milék, ata gob. Sesuatu nyang ata gob payah pulang keu po, meunyoe taturi, hana taturi serahkan ke Baitul Mal. Kedua, pasah. Pasah nyoe peue pasah nyang sah, peue pasah hana sah. Sabab lawét nyoe huköm di Kementerian Agama ka menyimpang, bukon lé dari rel huköm Islam. Program reuloh cit. Nyoe soe nyang beungéh-beungéh, tapi bék beungéh keu gob, keu lôn mantong beungéh. Taleuek lhée jatoh saboh. Ureuëng inong asai geujak bak hakim geupeugah hana woe lakoe, hana peue, hana jok, hana jih, pasah terus. Sedangkan dalam agama, meunyoe taleuek hak lakoe, pasah hak ureuëng inong, tapi ada ketentuan. Kon begitu trok laporan, jimeuhôi suami hana geujak kadang-kadang, karena memang gobnyan hana di gampông, langsung dipasah. Ini pasah yang tidak sah kadang-kadang. Ureuëng inong geumeukawen laén, meunyoe na lalu iddah, kadang lalu iddah pih hana karena ka janji awai, ka imé-mé lé gob awai kan ka geukhalut-khalut kadang, kan khalut keuluhu tapi khalut laén nyan, eh? Ka keuseumpatan. Nyoe nyang teujaweueb malam nyoe, pasah nyang sah meunurot agama. Setelah terjadi pasah nyang sah meunurot agama, apabila na minat untuk bersatu kembali, karena meunyoe kamoe di Masjid Raya Hidi, ka kamoe geular setan iblis itu Pak Syekh. Pak Syekh nyan meunyoe teungoh damé suami isteri dimintakan cara beupisah, beucre. Saat ka cre, jipeugalak teuma lom. Nyang meukeusut jih geutanyoe beujra lam udeb donya. Teungoh damé jipeucre, óh ka cre teuga galak lom, nyan jih gégé mandum. Ka itupak gégé keudroe. Karena ureuëng inong meunyoe berhadapan, Pak Syekh iduek hinoe bak keuneng. Maka meunyoe meukeue tanyoe hana taeu pat laén, bak muka takalon hinan geuduek droe geuh. Pak Syekh geuhias adak hana tari pih, tari siat. Begitu meulikot bak keukitong iduek Pak Syekh. Maka asai meulikot ureuëng inong hana peutanyong ureuëng agam ho mata. Teutap bak keukitong, kon bak ôk, kon bak bahu. Na ureuëng inong? Eh, nyoe pat lah. Thang-thang ureuëng agam mandum lakée meu'ah. Maka watée teungoh damé di sah keu hana gét hingga berpisah, baik secara fasah ataupun secara talak. Óh ka berpisah dipeugalak lom. Meunyoe fasah hanjeuet rujuk, walaupun mantong dalam iddah, harus nikah kembali. Óh meuceukat nikah kembali bék susah tanyoe. Hana payah jak siwa peulaminan hari. Bak keudè kupi mantong, asai na wali, na dua droe ureuëng nyang sah menjadi saksi. Na linto. Han geujeuet jak linto, geuwakilah bak ureuëng laén. Geupeunikah aju sira jieb kupi, coffee morning peue keu inoe. Eh? Ha, hom, sa kaphé na gét roh na peue-peue cit. Nyan, meunyoe fasah hanjeuet rujuk, tapi harus nikah kembali. Hana mé ranub, hana ranub pur, ranub phon, ranub teulaseh, ranub toe pun ranub, eh. Ranub gaca, eh. Hana payah boh gaca-gaca lé, peue gaca lom. Ka tuha kadang. Ka 40 thon watée ho tapeugaca lom. Teuntang peunista ulama nyoe payah takalon ilée. Karena kalimat nista nyan kan macam-macam cara. Étna tingkat dinista, dihinakan para ulama. Meunyoe mantong di ateueh rel Islam, artinya ureuëng nyan lom trok tingkat murtad, nyan tanasehati, tahei, tapeugah beugét-gét. Nyan adak barang ka kiban geutanyoe hana seunang, nyang namanya sidroe ureuëng nyang ka beurilmu teutap geukheun ulama, hanjeuet tapeuhina. Oh, na keusalahan gobnyan, hana cocok meunurot pikeran geutanyoe. Salah gobnyan ngon Allah, kon ngon geutanyoe. Hana urusan di geutanyoe apabila gobnyan salah deungon Allah, keucuali salah sesama manusia. Nyan nyang perlu taluruskan sesama manusia. Demikian.